Okay, how do I see chat? 按怎看 chat 啊？Show live chat messages. Okay. I've never used this. Okay, the two people watching, I don't know who you are. Say hi. 你有聽福建話，若是講你有聽福建話來講，你共我講。啊，okay. All right，三個人看，這是我用我電話，這是。就是人看，人 send message. Oh, hi, morning. Ivan Lim. Hello, Ivan Lim. Hello, Ivan. 這我不要用這 chat 特別，按怎 OK 六個人看？哈哦，Lucy 阿朱，Hello 阿朱。誒，這是當叫佢做 live。Oh my God! I will do live in Penang. I will do live in Penang. Oh my God! But I'm not supposed to tell you I'm going to Penang 喎。Okay, set 我頭毛先，dandan saya punya rambut dulu. Morning, hi, hi, hello, Carl. Your YouTube podcast very long. Otherwise, I will watch more. It's okay 啦，你看有有有當時啊，有當時你看看了，下下了，閣接回去看啦，免實都共你看個了的嘛，明白哦？閣怎講話個？閣怎講話？等我看，這趣味本哦。我淡仔時 start 了的時，我袂記 rotate 伊的 horizontal，所以我 turn off 另外一個去。我欲 share with 我的 page 人，還是我 tweet 啊？How do I share 啊？Do I share? Okay, share. Go. Okay, wait, wait, wait. I am now staying in KL, but was Penang Penang 人。Oh, hello, call call 你是到底你是按怎揣著檳城福建的？是毋是到底 YouTube 會看著檳城福建的？你共我講下。欸，這啥物 filter 啊？Oh, look at that. Dance party 啊，嘣嘣唔插唔插。OK 啊，哇，爽哦咧！等我看講咩物件 filter 個。老咗，OK。I am now saying K. Okay, yes. 個里人，等我 share 我一個去。爽啊這！等這是 Madeline Chong。Send mommy for oh yeah. 欸，sorry 袂記，我咧做別項物件袂記攏遐。閣未我看過物件做，攏會訂 like 哦，攏看時攏會訂伊個 like 的 button，若是你 hit 彼個 thumbs up 看，你 try 看係訂 thumbs up 看是按怎？這邊就一人袂曉聽福建話。I recently watched 海基新路 and watch you on YouTube. Oh, okay, okay. 你是你你看海基新路啊？佮佮看著這啊，cannot send love. Oh, okay. 哈，thumbs up 喎，but people can do thumbs up 嘛？攏會做 thumbs up，我看著三個 thumbs up 了。Nice, I like it. 一年啊，我等。我等一個 YouTube live 等一年啊，舊年的時陣到底 VidCon 的時就 announce 嘛，announce 特別閣袂出過，敢若彼個誠誠濟咧 followers 的人較有爾，所以當今嘛當今有啊，我本咱我普通的，咱普通的人本有啊。啊。食啥吧？Hi Jolene Lim。這邊 okay, let me ask you this question. Tell me in the comments. How do I sound, first of all? 我聲怎 okay 哦？How do I sound? Tell me if I sound okay. But I'll ask you this question first. If you happen to be watching this live, and if you do not understand Penang Hokkien，我講福建時你不要聽嚇，你共我講，say that if you don't understand, say that in the comment. OK 啊，OK 啊，Hello Muhammad Rayan Abri，Hello。Sounds okay, alright. 啊，會曉，OK，今日要講福建話。If you don't know how to say speak Hokkien, let me know. Okay, sound okay. Your Penang Hokkien is good. 哦，感謝。Hello, okay. 啊，your voice okay. Hi, John. Hello，日本老姨，歡迎日本老姨。免驚我唐人來哦，哈哈哈！我嘛 Rayan Abri 是唐人來講，特別我有番仔聽眾啊，檳城福建有番仔聽眾本。這我是三幫咯，還是有雙雙啊，愛做現場的時。What you doing now？我實在我逐擺到佇 Facebook 會予 lucky draw 予你海基新路獎品，一當有點正閣佚佗咯。Which part of Penang are you broadcasting from？可，actually 我毋是佇檳城當今，我是佇檳城出世，佇檳城大漢的。特別我來美國蹛20幾年啊，所以我當今佇美國的位。人若是有問題，會使問我。I'm Singaporean Hokkien. The Penang accent a bit hard to pick up, but can roughly understand. Good, good, Ivan Lim. 不要緊，不要緊，咱是，敢若咱們是福建啊，講福建話人嘛，所以無插你是新加坡的福建，還是南方的北福建，還是北方的福建，咱們是福建的，用福建話人。哎喲，逐擺我袂記看這物海基新路物，我按怎看啊 miss 掉的 comment 按怎看哈？哎喲，I miss 掉你哦，show chat。哦 wait，逐擺逐擺 last comment 我無看著啊，我老按呢會，哦 yeah，對。我佇美國位，等我 rotate，我 rotate 我 phone 那個按怎？Orientation is locked on, never mind. Okay. 我就欲校我電話佇我 computer 位。Oh, if I touch it, oh, okay. Wait, 我會看著，OK，海基新路，Mr. Saw 的 real story 吼，對對，海基新路是 Mr. Saw 的 real story，我捌知，我 tap 咗我 chat 過出來就對。Okay. Okay, cancel. 了個咩？可憐，hello 可憐咯。第可憐的我第攏攏感覺著海基新路最最佗一個角色是第一可憐的，就佗一個角色你感覺著是第一可憐大。講話。Sad to know the movie will be dubbed in Singapore. 哎喲，新加坡無通用用福建來講喎。看了流目屎，hello hello。新加坡啊，攏會攏會去到攏特別過來馬來西亞較通看福建的，same like other Hong Kong movie。哦，新加坡呢？嗯，新加坡 sorry 啊，新加坡啦。哈啦，Ivan Lim 新加坡人你政府。Hope 海基新路 movie can continue showing in June in Penang so I can watch it. I don't think June 閣會閣會 show 過啦，那久。我本希望啦，因為我本是6月個對嘛。當今這邊，Hi buddy。The tribute should go to the sister too. Yeah，對，我感覺著伊姊本是誠可。對，我本是誠真正疼伊姊。Another 20 days. Oh, 21 days is 2 weeks, 3 weeks 啊。嗯，毋知啊，若是講人誠濟人去支持看三鬥、四鬥、五鬥咧，有可能就會哦。看看咯，毋知希望啊報啦，一本留伊報者。也有人若是攏這邊絕對是聽看檳城福建的 podcast，佇這邊會看，佇 YouTube 會看。Do you know what happened to her sister now？哦，我毋知哦，我毋知伊這隻 sister 當今按怎。啊，我無問過伊的姊當今哦。我知講伊的，哎我毋知使講。啊，伊姊我毋知伊消，伊的姊消息我毋知。Muhammad Rayan 佇檳城 first time see you YouTube live. Okay, Jolene 佇 Facebook YouTube live 會看著 Okay. Wonder if other cast will join Penang Hokkien recording. 啊，無了無了啊，無人來啊！若是攏愛愛有興趣來講，人聽別个人講，攏欲聽一句，攏欲叫轉起來拍殼。若是講，攏愛叫別人起來拍交，我有可能會使共彼個參詳看，會使叫攏彼個彼個啊，別個 cast 起來 Chelsea 啊，OK OK，我會使 Chelsea 啊，我有我我有 Chelsea 啊 contact，我會使 contact 伊。閣濟濟人閣攏欲看濟濟人 interview。共我講下，攏欲做看裝 interview。新加坡政府取消，對啦，Tony 貴。Hi John, what are you going to? What what? Oh shit. Frankie Low 講 Hi John, when are you going to do a cover of the movie? 哈，你若是有興趣聽我唱這個 cover 咧，攏會使過去海基新路的誒誒 Facebook page 位 message 人，共𪜶講 message 講我愛聽 John Ong 唱，攏若是去海基新路新路講，若是攏叫伊叫伊講，攏攏共伊講講，攏我欲聽我錄來講起來，有可能伊嘛叫我錄哦。攏走去彼個海基新路誒 Facebook message 人啊，若是攏有興趣。Call 中興 to YouTube recording。Call 中興，中興中興無啦，中興無閒。Note Frankie Lo note OK，若是攏有興趣，攏走去共伊講。Maybe you can sing a bit for the theme song for us now。當今啊，當今我會我會我會唱，我嘛是會放伊歌來爾咯。我無物知字。哇，感覺唱毋著字。嗱，我聽了。無歹勢。心內時空也無人，唯有人來作伴，厝內溫暖的雙手，輕輕牽阮向前行。路大，嘛只是因過猶原無變卦。你的疼，阮實知影為著啥。若想起，這邊個福建的 version 係別只別只別只人個講，邊個福建的 version 別只人個講，OK？啊，best John best better than original singer，哈哈哈，clap clap。感謝感謝，你若是愛聽，你會使去共，遐其實老人講。歌帶 already，我會唱歌帶哈。John singer better cause he got the Penang Hokkien taste in his voice。啊，Frankie，感謝。那人的歌，未甘苦的心聲，平凡才是人生的意義。幸福平凡才是人生的意義。個大 already sing the song 啊，感動甲老笑。哦，個大已經唱啊，人講，按呢出名啊，這條歌。特別哦，特別我我袂使共人講上濟檳城福建的 version，因為有一我袂使講上濟。OK，但有有物件時間共人講。啊！伊鼓掌，檳城人 voice most appreciated，感謝 Zenku。咱就欲支持檳城，檳城福建，哦，檳城福建話。嘣嘣嘣嘣嘣嘣。哎呦，死！我放這條歌，毋知 YouTube 會 flag 我。青春是我自由飛，看看世界有偌大，我透過去毋甘願，彼陣聽聲笑欲煞。你的情，我是無想予世界放，才會來後悔，感覺家己真正戇。呀無，我的福建話是誠好，因為我有常常有講福建話的。我做檳城福建的，這个錄音啊，逐逐禮拜，逐逐禮拜攏有講福建話，所以講了無無走也無巧。二十幾年就佇美國啊，講福建話滿是講得誠好。Good Hokkien 啊，your Hokkien still sound original mixed with the Angmoh slang. No，我福建毋是，我福建我無參紅毛腔。我福建我真正準的無紅毛腔的。我這我講紅毛講福建我真正準。我紅毛腔，哦，淡薄淡薄。淡薄淡薄紅毛腔，我到美國21年了。Actually, I gotta know that you are a good singer after I listened that song 紅樹下老樹. I was so mesmerized. Oh, thank you, Frankie, Frankie, Lucy, Lu, Lucy 有聽檳城福建的，平常時有聽檳城福建的歌哈。Frankie Lo。啊，why you left Penang? Why I left Penang 啊？我到佇一九，我來讀冊，我來美國讀冊，來讀大學。然後讀了大學到九，我98年畢業了，哈，98年畢業，畢業了還是啊馬來西亞經濟無誠好，無講誠好，所以我厝內人講，若是你蹛佇美國揣著工，就暫時蹛美國做工咯。然後揣著暫時工做做了，我的頭家 suka 我了，伊就叫我討 green card 予我，這就討 green card 就蹛這邊蹛咯。我蹛這邊蹛十幾年啊，21年啊，OK。哈，誠攏啊咯，到了話 so long 對對。轉轉線轉線，我蹛這邊二十，是毋是十九十？我來這讀冊是95年來，今年年尾就22年啊。會攏猜看我幾歲？攏猜看我幾歲？Which part of 美國？中央中央中中部的。攏猜看我幾歲？了我家共人講，我啊98年來，攏家己去算著本啊。Jeff Jeffrey 爹，你咪破爛拍，You see? Sean Kingston, you know, huh? Sean 啦，Sean Kingston, you know? Which part? 21 years old。來，咱猜，毋捌我的人猜較對，毋捌我的人我予攏看見啦無？毋捌我的人猜我幾歲？然後我共人講，成個毋捌，咱平時毋捌我的人啊，蹛佇 YouTube 會看啊，共講你會你會。No, I happened to bump into your podcast after watching the 海景線路 a trailer and then I tried Google Yup. Surprisingly, I found that you have a very good voice. 感謝 Frankie 咯，感謝 very much. Thank you very much. 我 I'm a semi-professional singer. Sean，哈哈哈，何邊咯？38歲，人講38歲，人講33歲，人講24歲。來個咪個？This video post PS1 below 40 HD call 講 below 40 okay. I don't want to say because I know you 攏知啦，免講啦，毋知人猜看我幾歲？Frankie 咧，Frankie，你甲阿甲我幾歲？因為淡薄我講我來整個一年啊嘛，所以予人知看。我落一年啊，佢講我猜我幾歲啊？就講我就是個人猜我幾歲。等等等，我哋洗我頭，我都看到你 video，我就洗我頭啊！來，Frankie 來猜看我幾歲？攏啊無我放予攏聽咯。彼个啊，我的的啊紅樹遐老樹，啊，我唱紅樹葉，紅樹葉老樹予人聽咯。You look young，哈哈。等我予你看一先，有嚼有嚼目睭，有痕咯，有遐痕咯。OK，我 sing 彼个啊，OK，我去揣看，我揣看彼 song 有無？紅樹葉老樹。Minus one。Jolene 40，Jolene 37，誒，你猜我幾歲？閣40，閣37。Jolene。OK，等我揣歌先。無痕，not like 零，啥物？我袂曉讀彼个字。I guess should be 45 in age, but you, of course, you don't look like one. 45! Okay, what do I look like? What do I look like, Frankie? Minus one. 等我看。不得得。哎喲，我走去佗落去啊！哈，我的彼个，彼叫名物海基，毋是紅樹葉老樹。紅樹葉，樹葉，I look like 38，樹葉。等我揣下紅樹葉，哎喲，無喎，我揣無這條歌喎。樹，我會記樹。樹葉。等下我揣看，我應該是有嘛。Rubber bands，yeah，樹葉，對對對，這本留意。啊，樹葉。紅樹葉老樹，by the way, who is the original singer? Oh，啊，original singer，我放 original singer 予你聽，OK？我放 original singer。樹紅歌。紅樹葉，欸？日本的 sing can sing well this song。紅樹葉，我揣無 minus one 咧。We want live performance，真嘅，我欲揣，我欲揣。等陣我揣看紅樹葉。我欲予你聽 original 紅樹葉，紅樹葉，樹葉，那 spell 樹葉。啊，我予你聽啊，郭志林，郭志林，我放你聽。徛佇鋪地，敢若去想起細漢的彼陣時，鬥陣做伙的老厝邊，毋知搬到佗位去。看著古早的紅樹葉，爸母艱苦去趁食。為著生活這款打拼，伊厝遐的老厝有人溫暖的情分。紅厝遐的老厝有人過去的故事。紅厝遐的老厝有人溫暖的情分。 Thank you。徛佇鋪地工仔，見笑起細漢的彼陣時，鬥陣做伙老厝邊，毋知搬甲佗位去。看著古早的紅厝遐，爸母艱苦去趁食，為著生活出外打拼，離開老厝的我，對來行。紅厝遐的老厝有人過去的故事。紅厝遐的老厝有人溫暖的情分。紅厝遐的老厝有人過去的故事。紅厝遐的老厝有人溫暖的情分，來轉去看人的破舊的老厝。Hi，陳慧嫻，你頭先搭 Facebook 來啊？噠啦啦啦啦。欸，我個另外一塊咧，我毋知人，我個另外我個唱一塊紅毛的歌，人捌聽過哦，都是講彼个 island 啊，這个 actually 毋知閣通賣哦，攏彼个 CD，頂當時我出一塊 CD，我唱一塊歌，就是彼个啊 Island Life 叫咩啊？啊，這歌叫咩啊？怎麼？紅厝遐老厝哦，啊，Oh My Penang 的，Oh My Penang，等我看，Oh My Penang，Oh My Penang，欸，攏個 chat 共我講名，我無看著，對嗎？啊，Everyone go to YouTube and key John Ong's cover。哦，哦，哈，Yeah, you're right, Frankie, Frankie 講咩？Hi John, I mean Lison 講 Hi John。 Why 沙中興 never make you sing that movie soundtrack？伊毋捌我啦，伊毋捌我。If you sing in the movie better, makes it more Penang feel. Yes. Don't worry about that. Don't worry about that. That could be a future thing. Okay. Now focus on the movie. 我會揣咧，啊咧，Oh My Penang 的歌予人聽。Oh my Oh my Penang. Oh yeah, here, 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 this one. 唱紅毛啦，毋是福建的啦。欸？哦。 The light is dawning, a brand new day. Kids are running on their way to school. Their way to school. I take my breakfast in a kopitiam. 來，kopi 學教，還睇你咪行，你頭家行咪按呢行，咪上行。Life is good without a strife. This is my beautiful island life. 嗱，我係試，我係試。 See the traffic, hear them brawl. The cars too big and lanes too small to pass. Too small to pass. Well, I am cycling and pedaling far, but I'll be faster than your car can go. Your car can go. Life is good without a strife. This is my beautiful island life. It Doesn't matter where you come from. It doesn't matter who you are. It doesn't matter If you're young or you're old. 大佬咪是檳城人咯。 Stretch your legs on a holiday, feeling pumped up on my way to the mall, to the mall. 啊，我其實做 podcast 啊，啊，I think 要等個6個月咯，六個月時間落音啊，June maybe second week of June, third week of June, something somewhere like that. Sorry, 我 missed, 我 hit the next. Oh, thank you. Stretch your legs on a holiday, feeling pumped up on my way to the mall, to the mall. Take your cards to sign and swipe. You better make your payment dates just right. Payment right. Life is good without a strife. This is my beautiful island. Life is good without a strife. This is my beautiful island life. 欸欸欸，我講唱番仔歌，人聽番仔歌。我會記得 Terlalu Istimewa。伊是我袂記 original singer 是咩名啊？背背的。這個會 lip sync for your life 啊！啊，我可以啊，terlalu istimewa。我特別做咧，怎麼？跟住把你過去歌是 Island Life，My Beautiful Island Island Life。It's called Island Life。到底係你 Oh My Penang 嘅 album 未？ Istimewa kasih dan sayangmu terpancar seikhlas tiada batasan terus membara terkilan rasa jiwa ingin ku lihatmu dewasa apa daya Tuhan lebih menyayangimu. Pasti kau berbahagia. OK，日本留意，我啊買個咧咧是，我毋知有趁賣無趁賣，哎，伴奏嘅歌咧，but 伊是講若是有春回來講，到 demand 夠來講，個春回來講有可能會賣，特別啊暫時無 plan 對袂。 Duduk di sampingnya mendengar 個 lip sync cerita 我 lip sync 我家己啊。Ikhlasku terlalu istimewa kasih dan sayangmu terpancar seikhlas tiada batasan terus membara terkilan rasa jiwa ingin ku lihatmu dewasa apa daya Tuhan lebih menyayangimu tak tertanggung rindu mendengar suaramu tawa mengusik jiwa. Terpancar seikhlas tiada batasan terus bahagia ah, ingin ku lihatmu dewasa apa daya Tuhan lebih menyayangimu. Spice 開 concert 對啊對啊。一一箍多啊！你是講我予的人一箍，我予的人一箍，還是人予我一箍？哎喲，等我看，想不來，這啥物？啊，這是我家己，我家己唱幾條，我袂記這啥物。 To school, the way to school. 這是這是我的 demo 啊，這是 before 我錄下一條歌是 because 伊 original 伊 composer 佮 original singer 是 Rubberband 一個 band 啦，了伊是變咧福建聽眾來本，了伊叫我 duet 佮伊，所以我這是我 demo 我寄予人嘅是，啊100箍買無人來，兩人來爾，我媽佮我爸。我咧聽 original 有 demo，我 mix 過。 The light is dawning, a brand new day. Kids are running on their way to school. Their way to school. I take my breakfast in a kopitiam. kopi O 厚，雲吞麵莫鹹，莫傷鹹。這啥物？等我聽下這啥物。哦，這是 OK OK OK。紅樹葉。我揣袂著咧，minus one 我的紅樹葉喎。徛佇雨地，我有一條 minus one 的，我真的想欲唱予人聽。啊，特別當今閣袂，因為我揣袂著我 minus one。啊，欸，日本老伊淡薄仔講，你講你你幾時個轉？你六月到幾時？Next time 放 in your favorite 啦。I mean next time 放 in your favorite。哦，係啦，我無，because 毋是，遮久了，遮濟年啊，兩三年前啊，我毋知倒底佗落去。欸，這好笑，這咪想講，哎，特別袂使放 YouTube 的 band 喎。啊，end of June，嗰擺幾時幾時個轉來？去檳城落久？看拄著愈啊嘛。揣袂著的哦。對，我看看，這本老你轉偌久？你幾時共走？End of June I go back to Japan。欸，End of June go back to Japan。我 June 22號到檳城。特別我毋知有點啥物著你，because 我我誠無閒，我的這我的孫教因素，怎會倒落去啊哈？特別我閣無蹛檳，無閣蹛當日本仔了咯，日本老伊，你來學校會揣我哦。你 contact 我，contact 我到 Facebook 個 contact 我日本老伊。哦，OK OK，咱有機會拄啦，means。啊，噠噠噠噠噠，紅樹葉，欸老笑，等我揣看，search，嘛，ask 毛毛菇嘛 ask 哦，哦，我揣著了，OK，來聽覓，minus one，我揣 lyrics 先。我應該是會記，我應該是會記。伊 lyrics，聽。行佇鋪地港仔，見想起細漢的彼陣時，鬥陣做伙的老厝邊，毋知搬甲佗位去。看著古早的紅樹葉，爸母艱苦去趁食，為著生活出外拍拚離開老厝的我，轉來行，啉水者。紅樹葉的老厝人過去的故事，紅樹葉的老厝人溫暖的情分，紅樹葉的老厝人過去的故事，紅樹葉的老厝人溫暖的情情分。伫铺地港仔见想起细汉的彼阵时，斗阵做伙老厝边，毋知搬甲佗位去。看著古早的翁厝兄，爸母艰苦去趁食，为著生活出外拍拼，离开老厝的我，对来行。翁厝兄的老厝人过去的故事，翁厝兄的老厝人温暖的情分，翁厝兄的老厝人过去的故事，翁厝兄的老厝人温，哎呦，袂记歌词，来对去看人的破旧的老厝。Thank you, Frankie Low. That's so kind of you. 無啦，我都穿紅褲，我無穿紅褲啦，我穿青褲啦。哦，你 color blind 喲？你 color blind 是毋是？你講我穿紅褲，我穿青褲喎。阿 John 是本來好見 Beyonce。哦。Red Roof lyrics. Yeah. Okay, okay. 你人若是 OK 啦，人食久啊，就正善了人哦。所以別日別日你人若是老熱，是甲看這個啊，檳城福建啊，聽人講檳城福建咧，咱會使去支持檳城福建的 podcast 啊，檳城福建 .com 去遐邊看到我換我色，總之換得 normal 去。欸，glamour 啊，阮是 glam，哦，glamour punya colour。Glamour punya color. Wearing red pants on stage? No, I wear green pants on stage. Anyone know how is the box office of Hiking Song? 毋知 box office is Jeffrey is 幫光。哈？Jeffrey is not 幫光。Jeffrey is not 幫光，幫光。啊，glamour 當我看無像 filter 咁嘅。Beam beam 啥物？哦。Sepia silver haunted 會講鬼故事是？欸，但我我時時看到雲吞來嗬，雲吞是毋是你啊？我誠久無看到你啊咯，真久無出現了哦。啊，當今是幾點啊？9點幾，差不多欲10點啊。老早做 live 幾暝較俗呢？石屎啦，啊 Jeffrey 是石屎。Hey, 雲吞，Oh my God，雲吞，please 對來共我講鬼故事，雲吞，我看到你 screen name 係認你 screen name 哦，真正久無聽到無聽到你消息了，過來共我講鬼故事，好啦，做 live more often 啊，我有點聲我會做，雲吞，long time no hear 啦，雲吞真久無來啊。人欲看，欸，why 啊？我無 low battery one，我的 phone 是是 charge 掉，這麼屬個 low battery 的。One time cannot only talk ghost stories 啦。One time 使講這這物件，特別我今聽鬼故事嘛。Hey, why 啊？Why battery 啊 low 啊？我我去查。有聲的？我 low battery，我這啊點解我都欲 come out live 就欲 come out low battery 啊？嗯，無 high low，啥物無 high low？無 high low，啥物叫無 high low？我的 battery low battery 啊！我當我 charge 掉電了，怎會 low battery 哈？But anyway，我等就走了。Maybe 可能就無相無相的 live 誒。Didn't on 啊！我插到我 computer 的位喎，我插到 computer 的我的電，這麼數無夠電。英國無電，美國美國毋是英國。了，yeah，maybe 我 on live 確定，播你 live。哈，Instagram live 的是，叫咩做個了？個 Facebook live，個 YouTube live，當今去啊，這個 live 的是哎喲，Instagram live 的是，啊咪，總有 Instagram。June you come back Penang right？日本人伊我24號，等於24號。你講台話，我看冇time 嘅話，might not be able to promote your Instagram story。Instagram story live，就準備去 Instagram live。一人當正有 Instagram 嘅，可咪去對話？Instagram live momentarily，但我欲 check 看，這物事我我的電話無 battery 無電頭，這物事無電頭哈？這無電呢？毋知咩是無電喎？OK，go instant live 啊！OK，拜拜，這邊拜拜，拜拜啊！我撳一下，把這個對來 OK。Time to be seen. Go time to be seen 的電話。Go back Penang, go Lorong Selamat see the Bahu lady。對對，我捌知，我捌看過伊 Bahu lady。啊，無我毋捌看過伊，特別我看過伊 video。OK，我等去 Instagram 啊，see you on Instagram。